Hey folks, Elidir sy yma, y pric o lawenydd ei hun. O'n i'n meddwl swn i'n neud y fideo bach i chi heddiw, mae gen i gamera, felly pam lai. Pan o'n i'n hogyn bach yn chwarae gemau, o'n i wrth fy modd yn twyllo. Dach chi'n gwybod, dach chi'n rhoi cod i mewn a dach chi'n cael mwy o fywydau, neu dach chi'n cael sgipio i lefel arall, neu, neu be bynnag. Dwi ddim yn hoff iawn o wneud hwnna dyddiau yma, dwi'n meddwl bod yn cymryd rhywbeth i ffwrdd o'r gêm, dwi'n licio profi'r gêm yn iawn, ond dwi wedi ffeindio rhywbeth eitha cool yn y gêm yma. Dyma Rayman Legends ar y Wii U. Mae o'r gael ar bron bob consol dweud y gwir, ond fersiwn yma sydd gen i. Dio'm yn newid pethau lot yn y gêm, ond mae'n eitha hwyl. Felly be dach chi'n neud ydy, dach chi'n mynd i'r lefel cynta, a dach chi'n pwyso start i roi y gêm ar pause, fel yna. Wedyn be dach chi angen neud wedyn ydy pwyso X, Y, X, Y, X, Y, a wedyn dal L ag R i lawr fel yna. A ddylsa rhywbeth eitha cool ddigwydd. Felly, be am i ni drio? Okay. X, Y, X, Y, X, Y, L ag R. Ok, nath o'n gweithio tro yma. Rhaid bod fi wedi gwneud rhywbeth yn wrong, sori. Na i, na i drio hwn eto. X, Y, X, Y, X, Y, L ag R.